Ayo. Ajeng Ratu, Ida Gangé, Sang Masoran, Samo, Ayang Kami. Ayo, wénten niki. Hah? Ring. Banjar Celagi. Banjar Celagi. Apa orang tu? Anu, sesuunan Betara Betari. Betara Betari. Betara Metali. Sesuunan ada kasub petoyan ayam. Apa petoyan, karya agung, pupuk pedagingan. Agung, pupuk pedagingan. Dog linggih. Nggih. Saya hai bak linggihnya. Anggo jero mangku, saya hai titiang titiang. Jero mangku di jeroan. Anggo prajuru sareng sami, saya hai wangiang titiang. Punika taler Sang Hyang Pajeng sareng sami. Jadi, titiang matur ngiring cakupang sareng sami. Oh. Nunas ida mogi-mogi sabeh puniki makdang merta sané rahayu. Amerta, nah. Amerta sanjiwani. Bungut cungih orang sanjiwani. Kepleset bungut cungih. Cakanan, nah. Ngiring cakupang sareng sami. Nah. Om Swastiastu. Nih, ambil angkat dingin deh, Om Swastiastu. Nggih, puput Om Santi. Wadah. Gabung, Ji. Om Swastiastu malu ngayah. Sun ngayah kalau mau pamit, mara Om Santi-Santi. Sepanan. Adi sepanan? Hujan-hujan. Maksud sini? Konen orang besamra punya. Kemudian samra? Sepanan bin yang nyetop hujan-hujanan. Nyetop nyén? Nyetop nang orang mau pamit. Kemudian? Orang saya lagi. Hah. Masa bincang ke jeroné nongkrong pintu. Kemudian ke jeroné, Min? Oh, ya orang saya lagi. Kemudian alih ke jeroné, Min? Dini sama orang. Masa alih, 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 loh. Maksud sini? Seperti mangsa, ke rumah bincang main, yo. Ini ngomong dulu, dah, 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 dah. Kondisi, Pak, Bu. Hah. Pak, Bu, Pak. Nak udah, Pak, lalu. Orang, nah. Iya, jangan mau pamit, bau siang ayah, bau saya lagi. Masaut, Ibu, tuh? Masaut. Apa orang? Wih, Pak, matimu kan, Pak? Wah, matimu. Cara ngajak adin gini. Diantukan iki wénten pengundian hadiah. Satu unit Honda tuh, Betara. Tapi curhat ya, Betara. Bang Beda gitu. Oh, gitu. Anak ang jebos, oh, iya. Sami mulih pakedék pakenyung pada damu silat mriki. Jangan. Hah? Oh, nggih, nggih, nggih. Nah, nah. Nggih. Nyén? Ada telepon. Nyén? Ki udah nemu. Di, iya. Rajapati. Hah? Lelak. Rajapati di bangka urin ki. Urin bangka. Kemudian ngomong Rajapati. Eh, da ci merekak dadi jelema awak ci berak degrek ceregerang metrik. Meh malunan cang bangka, yén buka senggaké sing ja nyuh ané tuh malunan. Ya jelas, bisa pohé malah nulung. Oh, adi poh. Sing ja nyuh tuh malunan bagi bok bungsilé bisa malunan. Poh, bungut cina. Hah, bungsilé katos. Lelawan singa sama bungsil. Udah masih poh. Pohé malu atasak tuh sama malu. Ya apa kawan ngaduk-ngaduk. Sesenggakan gitu. Nah, luar biasa. Engkén. Jangan ngomong keng wajin sabeh pagruduk pepepek malinggih. Ini nak mula subur, pitunya nak alit ni nak berang. Pas hujan mememan dadi moglong begini. Agung jagat gemuh. Gemuh. Kan luar biasa. Angkal dulu ini daun-daun ini baju-baju selam tu nak berang tu nyan. Hujanan jebos kan memoglong gitu. Makanya gini, ané sing ngidang belus ada tawang. Nyén. Nyuh. Hah? Ngudiang nyuh sing ngidang belus? Nah. Ngudiang sing biasa belus? Orang jumah jangan ada nyuh ulung. Men? Malih apa, Yan? Malih nyuh tuh. Ulung nyuh masih nyuh tuh ada. Ih, nak mula nyuh tuh, kan maksudnya? Bedi ya. Nyuh tuh masih ada. Maksudnya nyuh nu beduh. Tuh. Ngudiang sing belus aja, Ray. Sing ngidang belus. Ngudiang sing ngidang belus. Men yén belus kan sing nyuh tuh ada. Nyuh apa? Nyuh belus, loh. Hah. Nak cang ulih ngalih nyuh tuh. Nah, artinya nyuh sebetuh mememan tetep nyuh tuh kan maksud ini. Nyuh tetep nyuh. Oh, gitu. Ngayen bungut kini mana di belus? Oke. Bungut cara omang-omang gitu. Ada nang bungut cange ke di mang bungut ini. Bungut cange apa beleh nih? Wah. Kengken gede sih. Cang bebenyah dilatih kan. Kan lebih seksi. Bungut apa seksi? Oh. Bungut jajaran genjang. Jajaran genjang. Men apa tuh bengor? Belah ketupat. Belah ketupat. Genjang. Prancis segitiga sama kaki. Rumut ini segitiga sama kaki. Apa ci kedék? Ngedék-ngedékin cang, wak patuh lu nyalatih. Nah, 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 nah. Ah, nah, suéca Ida Batara. Sep nak ada satu unit sepeda motor. Oh, cén motorné? Cén, cén? Jajanan. Wah, metekep, metekep bisa hilang macam. Itu hebat nih ini. Karya Cepok undian utama sepeda motor. Sepeda motor. Karya bin Tiban undian utama mobil. Ada mesin cuci. Mesin cuci. Cuci mesin ada. Wah, adi cuci mesin, mesin cuci. Loh, pas ini kan nak cuci gudang, si tepuk ada mesin, milu mau ngubah ini. Wah, bungut ini. Eh, mumpung pang sing énggalan sabeh. Sing lan ujan. Ngayah, ngayah. Kéngkén pisan sini. Eh, tunyan boyak bencong. Jani udah cekan jani. Ada. Emang ini. Hah? Begini, begini. Ujan, ujan. Begini nih terbaru, pang semangat Ida Dané nih. Muni penghargaan terhadap Regina tuh, yén sing mula ngajiang seni, sing mungkin semetoné kati metekep kita nonton mengajiang seni. Tepuk tangan tuh Ida Dané, tiang merasa terhormati niki, luar biasa Ida Dané sareng sami. Sebenarnya ada sing ngantiang ci. Oh, nah, tiang hadiah aja sebenarnya. Ini dimakan besep. Berarti kedénan taksun sepeda motornya kan? Sambil ngantiang motornya. Ah. Ajak ngibul. Nih, lagu terbaru. Lagu Sedan. Nyén? Lagu Sedan. Oh, lagu terbaru. Tawang ci lagu nih. Ané gini nih. Ané terbaru, pang ci sing awak. Ini nak semeton uning-uning ini. Alé kunci bungut cang alé nah. Pang sing béro nih. Di kamar cenik senti kali senti. Adi stop sih. Senti kali senti. Ini nak kamar cenik. Wah, semangat gue ya. Bungut cangé kelek pula sih. Mana aku di kamar cenik? Ah, malah otak nih tengah nih, ganjing peyih no. Mencari ya. Mau kamar cenik. Ini kayaknya pas cenik. Oh, nah, cimo. Ini kamar cenik 1 kali 2. Oh, gedénan, gedénan. Mapunduh jén wastra jén tirta jén batang jén mangku. Dai motana. Ah! Eh, liak barak, Ji. Cang olén bangké, olén. Dai matanem. Ada nak kamar. 1 kali 2, bang, bang, bangké. Bener misi mangku, misi tirta. Oh, bubuh pirata panjang hilang, pedang lepas, Ji. Bungut sini. Ah, 1 kali 2. Pang bisa introspeksi diri, nyisik bulu mulat sanyo. Maksud ini? Itu lagu ada filsafat. Filsafat apa? 1 kali 2 maka amongkén ci ririh ngelah kebisan. Amongkén ci sugih ngelah ané madan aja branyo. Men? Tetep kamar terakhir 1 kali 2. Kayang tuh kak jang dadi DJ. Misi house musik. Oh, live tuh house musik. Misi DJ lah mati. Ini ada nih, Len. Kéngkén. Nyi, nyanyi, nyong, nyanyi, kul. Nyi, nyong, nyi, nyong, nyi. Oh, nyaman di berjalan. Kobar berjalan. Ah! Cang ada angki bangké, ngai-ngai. Video paling aluh nyanyi. Yang ngalih nak mati, ngalih sarané antuk liak jani aluh. Oh, ijo menok sadak belajar liak, Pak. Paling aluh ngalih liak. Ijo ngalih liak. Di Facebook. Oh, liak apa mau Facebook kan? Tuh, ada liak. Penampakan liak di Facebook menang. Amor ring aji dia nak mati di Facebook. Nah, jadi nak lebihan kéto. Kéto nak medelokan si umah nak mati. Men? Di Facebook medelokan. Oh, ini. Oh iya, mati. Nah, ngejalan ya. Amor ring aji dia medelokan apa kasusé ngajo. Oh, benar, jangan bohong, nama tabrakan nih, Puan. Wah, mesual truna-trunané. Kadén kal nulungin. Oh. Foto nongkén mayatné cekek. Kasihan deh lu. Ngai-ngai gén. Sing tadi, nah, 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 1 kali 2 nih, gedéan. 1 kali 2 bungut gini. Kamar hening 3 kali 3. Aduh, ke kamar tidur. Mapunduh kén baju kén buku kén kamar kén anu. Cén kadén. Hah? Adi cén kadén. Bang keburan, Bang. Sing dak undukin cangcang pules bingung. Bes, Pak. Tiang monongo. Kos. Bungut ciné bas lantang. Kos bawa. Kos. Ada bungut bujuk. Kos. Kos. Da lantanganga bawa kang kos. Sing hidup rantauan. Maksud ciné? Kos. Ngudiang kos. Pasti dong. Mas cingken. Kondén biaya hidup, kondén mayah masuk, kondén mayah kamar, kondén mayah listrik, kondén mayah yéh kos kan? Oh. Oh, awang. Ada nak kos, kos tengah. Belajar hidup mandiri, pecang mau nyanyi hidup di kongkang merantau, bé mulih pulang kampung, Man. Ngidang sambel kembang di kongkang. Man. Ngai kos-kosan. Oh, nulungin nyama Bali dah itu. Tapi bas mahal. Cang kos pedidi 800 mayah bulan. Wah, mahal. Mahal. Yén cang khusus anak-anak sekolah. Nih, kan? Cukup 300 ribu. Wah, luar biasa, Ci. Fasilitas lengkap, kamar mandi dalam, dapur dalam. Men pules nih? Di luar. Yé. Lengah-lengah, kamar mandi dalam, dapur di dalam, pules di luar, nyewang kamar WC, Ci. Men ketimang manus di sisi, punya ngintip. Lengah. Oh, saja, Mas, yo. Bila perlu, dah jina galeng. Ngai-ngai, gini lanjut. Lamung nang nang tiang melajah. Hebat. Makejang rumah koki otak tiang pawayah. Né jani kuliah. Kuliah yang paling ngenyah. Bungut disiapkan. Ah. Ubah-ubah. Apa tancap-tancap? Sing mikir tiga masuk, ane penting payu selo, ane penting. Ngancak. Ah, ini melengah nih. Ubah-ubah ci gending. Ajab, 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 ane penting kencep. Ci tancap, tancap, tancap bungut ciné. Ajab, ajab apa dan itu? Enggak, Bang. Ajab, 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 Pak. Siap, cang bisa gitu. Oh, udah siap gitu. Ini nggak makan tuh. Coba tancap, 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 ane penting ngancap. Apa tancap? Sarana bakti. Aduh, ayo diajak. Nah. Saranané ane matancap tamu. Oh, gitu. Oh. Ini nak kerauhan. Apa? Oh, magenep saja makai. Benjak bisa wantilan kisi dangan. Ciri ijo sueco nyak nang nang sabek. Asal bo ada nak nunas ijo kedasarin ban sedaning manah nekeng tuas pasti kel picang. Pasti. Ikhlas. Makane luar biasa. Ini, ini. Engken. Ini ada pengaku ojo. Engken. Raga man tugas atika anak Ki Agung. Men? Dané Gusti Patih nak nangun yadnya. Ya mula nangun karya di ajeng. Iya, jaksa. Kemudian ini. Nyangro pinaka ulemané makejang. Oh, ané kal nodya karyané dini. Iya. Lan medabdab, pang sing ulian ci ulian cang rered yadnyan Ida Anak Ki Agung. Engken. Bapak pecalang. Pecalang, engken. Di diana sing gelus. Adi sing ini. Ada uleman teka uling angin kauh kaya kelod. Sejebak nyatur desa. Sejebak kelod. Nah. Lasang. Arya Patih Makejang. Karya mawe bawa. Kalau ada niki-niki model, nah. Maksudnya kéngkén model-model apa? Oh, memanakan liguné. Cang ngelah mana aja nih? Adin, cang né. Adi dua. Yé, cang mbok né, né adin né. Nyén? Cang mbok né. Nyi mbok né. Heeh. Apa ya idam-idaman mémén ini bidan? Maksudnya kéngkén? Kalau kéné melekat. Cara joan nang. Ngawang kén. Sing ngawang. Kéngkén? Né lekad makedeng. Ané né? Né lekad mataun. Wah. Ané né nguat né mapel-pelan. Wow. Engkén? Ada kuluk. Ah. Bungut ini kuluk. Mana apa? Apa tuh dibungut? Macam-macam. Hah? Apa? Apa di sini bungut itu? Apa dibungut? Hah? Cil. Tuh. Tuh. Kéné. Ajak. Ajak, ajak, ajak. Bungut ini. Wéh. Ngawak kan. Iki, iki. Ini cocok makuték. Batis putih makuték. Yén cang. Yén ni makuték cara sebatah, bocah. Maksudnya kayak? Awak buat selem masih makuték. Kasih ja. Kasih ja, bungut ini. Hai, cewek. Eh, dia bangun pauk jak tukang kendang ada ni. Kéngkén dah. Bisa panggul ni bangun ya. Iyang. Ongak lep ongi. Ongi, ongi. Rayu, Ngér. Dong ringuang karya nén, mumpung ada uleman bajang-bajang, nyén nawang nyak nyén. Nah, yén rayu bener harus jual mahal. Hah? Dan nyak né. Hai, cecok. Hah? Cecok, cewek. Ini pasti cewek. Cewek. Cewek kan? Maksud ini? Ya kan? Apa nih, wék? Cewek kan? Apa nih, wék? Ya. Nah. Ini pasti cecok. Iya, kan, kan, kan. Wah. Kemudian kita marocek. Apa? Awak, kan. Ini kita, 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 ini. Berarti ini cendong nih. Apa? Biar cek pasti ada ngelendong. Wéh. Udah keras-keras nih goyang, memunyi. Apa kayak munyi? Latak klotok munyi. Ngawak kan sing nawang nyi beli, eh, ci beli. Apa? Nak bawa tegul. Apa nih metegul? Iya, kéné ini kamarné bawa tegul. Kena, kena ini udah mau payas. Kéngkén. Jak persis cara joan tinjah tuh, Bo. Maksudnya, yé. Rayu, rayu. Rayu, rayu. Tuh. Lagu, dapat, dapat. Lagu apa? Apa? Cewek cowok. Bungut sini dawet. Duet, dawet. Lu banget dawet, ketimbang channel lo, dah. Anak lagu jak dua tuh duet, dawet. Jangan nak ngetes gitu. Pengen ngetes. Aja. Ada kayaknya. Ada kayaknya. Lagunya Widi Widiana. Widi Widiana. Judulnya kan? Panji Kuning. Oh, wéh. Dia melengah. Widi Widiana judul Panji Kuning. Mana kayaknya? Bang Malin Pok Lo. Bungut. Hei. Bang Malin Pok Lo. Di kuping. Beneran nih lengang radio. Orang nang mau nengah di radio misi lin-lin kan. Lin-lin bener. Tuh kan bener. Ngudang si Bang Malin. Mana muncul nih si nengah kan. Nah, lin-lin kan tadi lain tuh. Bang Malin. Ada. Apa jadi? Bang Malin. Enak, ge. Formalin. Formalin si lu tuh terakhir tuh. Udah hidup sama formalin. Nak lagu. Pertama nih, pertama. Sabun si lu. Sabunnya banyu. Maksudnya anyun ini? Ya, pas anyun tuh di pancoran anyun. Gimana? Ini nyamannya, geng. Apa? Ringsu. Nah, yang apa gending? Jani, Bang. Ringsu si lu. Anggon kena beli. Hidup keuangan melonjri lu. Bang melonjri hidup nih, nih. Apa ya, Ben? Udah nganggon sabun. Nganggon Rinso. Kan ini modern, mau musim karyo, barang-barang yadnya nganggon. Contohnya kéngkén? Karbit si lu. Anggon genah beli karbit. Madah saja diu beli. Wéh. Wéh. Di lo ané ngaéné. Ai, apa? Diu beliné dasar. Wéh, parah. Nah, paling tidak mayang. Kang lah masih. Ngéngkén. Bojog si beli. Masa bojog kamu kena? Anggon negor biun beli, né beli. Kapan sih lo beli-meli pecel lele, pecel-pecel lele beli. Sebenarnya Ngeres kéngkén. Kemudian cak orang pecel lele dulu. Kéngkén. Nah, otomatis asal pedagang lalapan pasti bepecel lele kan. Udah masih pecel-pecel. Ih, coba teliti ada beli lalapan. Lalapan. Ada lele mawadah anu tu. Kotak, kotak. Jaga rigen. Jaga rigen bungut ini. Boleh pergi lo. Ané kotak plastik bungut jaga rigen. Man apa? Sing jaga rigen. Man? Jegiren. Hah? Jegiren. Hah? Coba jaga rigen. Jerigen. Oh, coba jaga rigen. Nih, bos aja nih. Tuh kan, ada lalapan. Mudah masih pecel-pecel. Oh, lele, lele. Ngejo, ngejo lele. Lele. Pasti kena patik, aduh. Set. Set. Nah, ini kan yang bilang lele nih. Lo nggak ada ngoprasannya. Set, makan. Tengkak lele. Oh, pasti nyelek tuh. Nah. Udah masih pecel-pecel. Yuk, ngelepak-lepak lele. Tong, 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 tong. Eh, yang jani, yang jani. Oh, yang lah. Sautin, sautin. Lakar sik beli. Nah, anggon genep lakar. Anggon nudak nas lelen beli. Anggon nudak nas lelen beli nih. Eh, ini jenik-jenik jahat. Kéngkén maksudnya. Kadén kan belakang sama ngelawar. Man. Nudak nas lele. Pas, Bo. Pas sing lah nas lele, mara tawang asané. Bisa penjara nas ini. Kemudian gitu. Kejahatan membunuh orang dengan memotong-motong organ. Apa? Pemadan kejahatan mulitasi. Mulitasi. Imunisasi. Wéh. Potong organ. Sing. Yang Sumanto apa kan? Apa? Lo imunisasi yo. Sing. Mana apa? Mutilasi. Samben lah ya, ya nih. Kéngkén lah ya, Cang. Mutilasi. Benarnya itu tudang lele. Man kudiang. Eh, mani nepuk lele sing dadi tudang. Bener. Jemak yuk. Hah? Set tuh lain nanti mangan nang ngono. Apa, Man? Patin nih jemak. Eh, lele. Jangan apa. Oe, oe, oe. Ngai, ngai, kan. Ajan. Yén kanti, sing dadi nganggon patin nih. Blakas tusing yo ngidang. Kéngkén. Lele beli makeledan. Stop. Ada malu. Lele apa bisa makeledan? Isi nama lele cang. Aduh, kéngkén tuh. Jenius. Aduh, lele apa jenius? Hang lah kolam lele. Kéngkén lah nih. Rumah bapak bersih-bersih. Hah? Ada nengok bersih. Sabat nah. Bocah barit. Sabas, sabas. Bakal sepek nasinya. Hilang mungkin. Baru jam mekipok, dia nengok ya. Kéngkén lah nih. Lah, nek ya. Hah? Kéngkén. Benar. Hah? Nih, lele apa bisa gitu? Eh, saja nih, stop, stop, sing dadi orang-orang lele, jangan ngomongin lele, jijik, nah, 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 tahu. Lagu, lagu nih sekan apa? Kopi manis sik lo. Anggon kenal? Pait sajan entut beli. Jawab. Pait sajan hidup beli entut pait. Hidup yang pemanis tuh, Pak, ini. Mar, Mar, Kéngkén. Mabayas di gerbang itu. Di terasa tuh. Jangan entut. Men sajan no. Eh, udah pait orang di. Boné cara bon kesimbukan. Kuangan kopi manis. Oh. Entut tang manis, kopi manis sayang. Nyén, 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 nyén. Yé. Saja. Ada liang. Nyanyi-nyanyi, kapokin nak muani. Misi seksi. Yén sing tepuk awai, ngranayang sakit hati, jatuh cinta tiang beli. Wah, cang. Cang. Malam minggu iseng tiang melali, nganggur ke cuma beli, cakep cok jantung tiang beli. Pangenehan bungut beli, ané liu misi iki, persis cara rek kaji. Bungut ciné cara geragaji. Eh, sing cara geragaji. Mana apa? Cara tambah tunggal. Geragaji, man. Ini man ngodot. Aduh. Roga, roga, roga. Ah, Tidak mau. Lélé ini dicoba. Adi yang lah lélé. Tak yang lah lélé. Mawat bén. Bisa kebes bekecot. Né sing isi lélé. Apa isi? Ulang. Mawat bén. Benar. Tunyan metak kulan ini. Oke, oke, oke. Iya.